Happy Holi. O, Mukunda de? Biyang ni phaima sa? Oi ko, kisa hati khlai phaima ta. O, tamo paikha sa? Holi thwngnani bagwi gajor, beetroot, cornflower, moida rok paikha ta. Gajor, beetroot rokno kurugwi bwtwi tikhlaiwi cornflower rok bai sapulwi, moida rok bai sapulwi o baino Holi thwngsinai kha. O, ang kok sama muitu tongkho hai da nwng? Nwng semo sai kwlangya da? Je bazar ni colour pai Holi thwngma chaya hwnwi. Aro jatri pot chemical tai bithi rok sapuljak hwnwi. Abono ang nogo thangkheno research khaima naikha. Uma uma ta sachidi. Aro jatri pot chemical tai bithi rok sapuljak. A chemical ni mung rok ang kaham khe ucharon khaimaya. A chemical ni side effect rok amswk khe kirima singsa. Bwsakni kunu manwi phano se nosto khaiya hinma se kwrwi. Rong juda juda hwnkhe chemical bo juda juda. Baksa khe ba allergy wngnai jat, baksa khe ba mokol kana wngnai jat, baksa khe ba kulum wngnai jat, baksa khe ba kidney liver nosto khainai jat. Teibo se tongo jatri pot nosto khainai jat. Uma uma, ang bo aborokno poriwi kwchangma bothori thai thangkha bwle kirimani bagwi. Chakha chakha, amtwi chemical ri swnamjak manwi bai chalai tongna nango chwng. Natural manwi bai tongna nango chwng. Ruk rugwi bai chalai tongna hinkhe. Do ako, kaham kwrwng khe tongtholai Holi thwnglai di ta. Happy Holi. Aw, nono bo happy Holi. Do ako hwnkhe thangsina. Do ako, ulo malai ta. Aw, do. Dum.